İdeal malt macunu nasıl seçilir? İlk öncelikle baktığımız madde malt ekstraktı oranı. %50 ila 70 oranında olmalı ama arttıkça kalite artmasına rağmen lezzeti düşer ve kedinin sevmez. İkincisi ise bitkisel yağlar. İçerisinde ayçiçek ve Hindistan cevizi gibi yağlar barındırmalıdır. Şeker ilavesi çok önemli. %5 ila 7 ideal sınır. Geçtiğinde riskler başlar. Diyabet, diş çürümesi ve kilo alımı gibi riskleriniz ortaya çıkar. Ve son olarak parafin yağı ilavesi. Bu sindirilemez bir maddedir. Sadece tüylerin bağırsaktan ileri itilmesini sağlar.